Dami ni batana sumurung sian salu naroha. Ima mengaramoti hati-hati do pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus tu hatai. Amin. Tabe jala horas marita salutna. Salam sehat. Damang dainang gurian nahina holongan. Rak marsiajar meta muse. Sian hatan di bata. Mengarade jamita minggu. Tu tanggal 21 Juni 2026. Tersurat di buku Sada Musa bidu 21 ayat 2 Sa'rodi ayat 21 hujahama dihita. Jadi dung lambal ga poso-posoi jala sirang susu marharuam bulung masih Abraham diari nasirang susui si Ishak. Dungi sai di ida si Sara ma anak ni si Hagar buru misiri nati nubuhonna ni si Abraham mangarihe. Jadi hidup matu si Abraham. Pabali mahatubanon rapdot anak nai. Aidang manian anak ni hatuban matubanon rapdot si Ishak anak ki. Alai subuh si tududo rohani si Abraham dihatai. Alani anak nai. Alai na di batama tu si Abraham. Unang sogo roham taringot tudak danaki. Dohot taringot tu hatubam. Tangihom masudi nanidok ni suara ni si Sara tuho ay mariti-hiti si Ishak do targoar diho pinopar. Anak ni hatubam mipe bahenok kudo gabe bangso ala pinopar mo iban. Jadi dipasogot si Abraham madugok nai hehe. Dibuat masagu-sagu dot ay sa tabu-tabu. Dilehom may tu si Hagar. Dipasadak kon ma tu abarana. Dungi dipalaho ibana rakdo dadaki. Jadi laho ma ibana hapi lilu do dihalongonan Berseba. Jadi dung sudah aik siat tabu-tabui dipapeyak madak danaki tuturuni rabamekne. Dungi dipaholang ibana lauhudul arga san senior siani ainin nado dang tarpai daida ahudak danaki laho mate. Jadi saya hudul ibana todong siani uhu dipangiar suarana jala tu matangis. Jadi ditangion debatama suara ni danaki jujuma suruan ni debata siap banua ginjang di si Hagar ninna mamando ibana ahadiho ale Hagar unak kumabiar. Aidunga ditangyo debata suara ni dadanaki sian hapeahan nai. Hehe maho pahehe ma dadanaki jalatugu ibana do tangammu ai bainok kudu ibana gawi bangso nabulun. Dungi dipatonggor debata mata ni si Hagar gabi di ida ma sada mual. Jadi laho ma ibana manggohi tabu-tabui do taik jala dipainum dadanaki. Dungi ditupak di batama danaki magudang laos maringan ibana di halongonan diulama parsioron. Jadi maringan ibana di halongonan paran gabi dibuat ina naima sada boru misir bahen jolmana hurian nahina holongan pinukama marhite sarito maripola laho patorakon jametaon. Adong ma dua halak duli-duli pajupang nasida di pangarap kawan. Gabe masih tada ama nasida jala tiburu nasida kompak. Gabe sapardalanan jala gabe sada ingaran nasida masih urupan di akka ulaonna. Nasada partiga-tiga do ulaonna. Nasada nai tukang bangunan do tukang reparasi dohot servis perabot. Lobi-lobi sian namar hamarang kita he kompak nasida masih jagaan dohot masih palehona binai mayo contoh moloro panuhor tu partiga-tigai manuhor situ oronna disangahon ibana do mandok tu panuhori ati adong amang sipatu rehon di jabumuna martukang do servis perabo boy do hamidah unang sian naas dului ninna
Suang songonima ditiki martukan dongan nai manang mas servis kerabot manang reparasi ibana disangakon do mandok tu parjawi adik perlu hamu manuhor on manuhor an adong do warung nami dan pula dau sianon ninna mereka saling mempromosikan songonima kompak nasida kasadeliling gabe masih patah kasam manasida taringot sia dia do hutana jala kekeluargaan nabi ay soisi behita dunga dosita naung marhamaranggi ninna dung masih patah kasan nasida betul-betul tarsonggok do nasida buasa tarsonggok ternyata sahuta do nasida HP sarupa bona pasogitna di orang mah apalagi si maho ninna guarni bapakku si adonang guarni opukku si adonang lam tarsonggok mak jala topu mak hohombe nasida muba bohina yang munakin bohi nama cai patuduhon merlas niroha do kira bersinar do bohina alai du masih patorangan masih pabuan keluarga nabi nuaing ngagabe hirana pucat bohina sida gabe taringot ma do tukudi di masa di tonga-tonga ni keluarga nasida di opung nabi adong peristiwa memang nasutabu tapi ternyata nasida sada opung doli alai dua opung boru nasada peparani opung boruon nasanai peparani opung boruan alai yang opung doli sadari samarga jala samudar nasida sian opung doli alai asing opung boruna yang go pandok ni akka halak na asing taringot tu keluarga ni nasida didok do tahe molluan nomor dum haduan akka peparan non ninna alani marningot peristiwai atong bohana mai salah do HP nasida gabi masih patorangan HP ngasangan nasida kompak ngasangan nasida masih rupan jala masih holongan nasida nian sejarah kelam doi di keluarga ni opungna na jolo jala sian sarito tu sarito do di boto nasida ai horong paop puna mana nasida atong bohado ujungna bohado respon nasida sanga do hohom mauhom nasida alai masih berengan dungi topu rak mekkel manasida nin nama ayo tanajolo mai dang minoto sitong ni molotung pesitongi dang minoto sialana toy ma molo sohita be na paturehon gabi ise mah ninna justru gabe lam kompak do nasida aina marhamarangi do HP nasida saopung dang adong pengaruh ni sejarah kelam na masa tu opung buru nasida be tu pardonganon ni nasida nuai apalagi ma na marhamarangi kurian itu hatta pola sarito do ya dia kamang winang alai maripola alai boy mahugom barhon isi do na dibagasa sarito on isi do na duai hubay majo turusan na ima nasada peparan ni si Sara nasada nai peparan ni si Hagar jala ido na tinaringotan di turpu jaimetao sia mulana di parbaga debatado tu sia Abraham didok hubahe peho gabe bangso bulun jala pasu-pasuok ho jala pabalgau ku warni asa gabe pasu-pasu ho sada Musa di 12 ayat 2 modok kong gabe bangso nabulun berarti rumusna ikon adong manyan tubuna ikon adong do peparanna siapa peparanna do gabe bangso nabulun odo mambahe mekkel si Sara jolman si Abraham ido ibana tung nasit tong maulani au madubuhon dung matua au sada Musa 10 ayat 10 memang dung matua hari nasi na dua si Abraham do si Sara alai di papos debata do rohana madok adong do huroa
naso tarpatupa ni Jehovah sada Musa 10 ayat 10 sak 14 dan adong naso tarpatupa debata ima baga-baga ni debata tu si Abraham do si Sarah baga-baga ni debataon on proses artina mardalan sia tiki tu tiki dapat torsaut dope alai ikon saut doi kopar tu baga-bagai pasal ton debata alai aladang saut dope adong partikian gabe marpikir masih Sarah di lehon ibana ma na posona buru misir na markuar si Hagar di lehot tu si Abraham asa diparjolma asa ditubuhon di ibana anak sada Musa 16 ayat sada saut do pangiduan nih jala tubuh ma anak ni si Hagar ima margoar Ismail sada Musa 16 ayat 15 jala hira-hira dak sedeleleng muse mulut tabereng sian umur hira-hira 14 tahun naik sauk ma baga-baga di debata na parjuluk si Abraham di lehong ma sada anak na tinubuhon ni si Sarah di bahe ma guarna si Ishak sada Musa 20 ayat 7 dung lambelga si Ishak jala sirang sufu ima itu pujemi tahun di bahe si Abraham do haruam bulun maka mulateon pasu-pasu ni debata maka mulateon asasau ni baga-baga ni debata alai adong silakona di haruam bulu ni topu ma dipangidu si Sarah tu si Abraham pangidu waktu palau ma si Hagar dot anak nai si Ismail si Jebon hira songonima boasa di palau katorangan ataida ditupuhon ima didok bisa da Musa 21 ayat sia ala di ida si Sarah si Ismail mengarehei si Ishak jala didok si Sarah mamuse aidang manian anak hatuban dohot si Ishak anakki dangguin nasida rahmanian ido masukna ayat 10 ido ubahin dipanggil si Sarah tu si Abraham asa di palau si Hagar do Ismail kamang do inang pangiduan ni si Saraon pro kontra do pandapot taringot tu si adong do namar pandapot wajar doi pangiduan ni si Sarah alana tu ibana do baga-baga ni debata alai torok dotong pandapot ai buasa makolan yan ikon di palau alana si Sarah sendiri do bangido tu si Abraham asa dijonohi si Hagar mengalehon anak ni ibana biasa do yang kamang winangate aka pandapoti sia dia sa sudut pandang dia nasida dipakai bohado nuain bohado pandapot ni si Abraham sendiri ternyata di doison sogo si tuturo rohani si Abraham dipangiduan ni si Sarai alani anak nai dalam hati dia tidak setuju memenuhi permintaan istrinya galau bimbang marah kecewa bercampur aduk demikianlah suasana hati Abraham alani ini ikon debata nama campur tangan di permasalahan ini debata nagabi hakim dinasti jala odo na betul-betul menarik sian tuhita sia jadi tahu ahamai bohado sikap ni debata jala somon dia do papahena ni debata las odo inti ni jadi tahu adong dua na pinatupan debata parjul di palambuk debata rohani si Abraham didok unang sogorohan tangihom masude na didok ni si Sarah tuhok ay marite-hite si Ishak do tarbuar di ho pinopar ini luar biasa keputusan ini diambil Tuhan berdasarkan perjanjiannya sejak semula kepada Abraham dan Sarah alai balgasianipe jalados balgana ningomma baduahon di badi batado maradok pon si Hagar do si Ismail diramoti diparmudu-mudu didongani gariada tehe di batapi diparbaga do tunasida bahenonna poparani si Ismail gabe bangsa na bulu alas Ismail pe anak ni si Abraham do berarti kamang do inang baga-baga tu si Abraham
jala sian peperan nasi Ishak gabi bangso nabulun. Song-songi manang si Ismail gabi bangso nabulun. Menurut pandapotku, betul-betul do adil di bata di keputusan nai, di papahidan nai. Allah tidak bersikap sebelah. Dia tidak berat sebelah. Satu diberkati, satu lagi dibiarkan. Tidak, Allah tidak seperti itu. Allah itu maha adil dan maha kuasa. Keduanya sama-sama diberkati dan keduanya sama-sama menjadi bangsa yang besar. Saluhuk nado diramoti debata. Asa odo topik mingguta kamang do inang. Saluhuk do diramoti debata. Hita jol mado sipata pa asikasikon. HP dos do dibahit debata. Hita jol mado makilala tumin bo ausian na asing. HP dos doi dia dopan di debata. Hita jol mado mangukui sumol hok do hani tu debata. HP debata do na pasol hok ton dirina tu hita. Binaheni asing rohana dot kolong rohana naso tarasami. Debata do ro pasol hok ton diri tu hita. Jala diramoti hita sadu. Hurian kuhata. Molo saluhuk nado HP diramoti debata atong buah sama pola sampai marbeda jolmai binaheni ala asing ugamona ala asing suku asing marga asing luakna asing bangsona unang ma hita pa asing asikon ala nasudido diramoti debata saguru debata do saluhukna ibana do namarhuaso dak kita jolma unang padok hamido di pasu-pasu debata hamudang unang tadok hamido pemegang kunci sorga hamudang unang songoni marhamarang gido hita saluhukna siang poparan nisi Abraham huriana hina Allah mula matu sarito na marit polai dua halak pajupang disadatiki gabe rapsa pardalanan rapsa ulaon masih tupahan, masih rupan. Suang sonima, si Ishak pe, dohot si Ismail, masih rupan doha pe nasida. Sapardalanan, dia me. Di Sada Musa 25 ayat sia di do. Rak do si Ishak, do si Ismail, laho mananom amanasida si Abraham di Makpela. Dumonding si Abraham, rak do laina dua laho makubur. Berarti kompak do nasida. Jalan orang nasida satu pino parna HP. Satu pahopuna. Taida mada si Joseph anak ni si Jakob. Berarti pahopuni si Ishak. Nahya di gadis hahana ibana. Isi nama nuhor parjulu. Ternyata nama nuhor parjulu ima poparan ni si Ismail. Pahopun si Ismail partiga-tiga artinya pahopun si Ismail itu ribana pahopun si Ishak dan ibana do membuat Mesir jala disido anon gabe berhasil si Joseph berarti bunga clear biate kamago inang satu pahopu HP tajupang do jala kompak do atau namarang gido hita di juru itu hani tajaga mah kekompakata masih holongan jala masih lupa mahita asa tamahita diramoti di mata ganuk marsada-sada salam toleransi amin martanya kita mau liatin maali di bata di hatam nabadiyai napai ngotok kami asa masih holongan masih tupahan sudedo diramoti ho dang marpilip-pilip to ale di bata ala itu sudido pasu-pasumi jaka nama ngului ho jaka nama habiarat ho jaka nama ngangguk-angguk tuh ho najuju tuh ho ditanya podo suara nami saluhuna atau nang di parmulan nami pe saya ukak maroha nami tutu lama syaholoh kami nasada do na asing ala sudido dihaholongi jala di rambut itu saya pasti ada memahami di bagasan holongi. Mari teh Kristus Yesus Tuhan nami. Amin.